dapat oleh-oleh nih dari Gedung Walet. Nah, ini ada telur satu, ada burung hantu, telur burung hantu. Ini satu lagi, satu tikus, dua burung hantu. Oleh dari Kalimantan. Ini berapa kali ini peluru kena tadi? 4, 5 ya? Iya. 5, yang ini 3. Sama-sama kuat nih, belum mati juga. Keras. Ini makan walet banyak, makan tikus juga banyak nih. Keras. Ini pawangnya nih. Keras.